Инвалид ю. Инвалид. Инвалид. Со гӀаттеш ву. Хьажа, тӀе ма хье, хьо дац, цхьа жима дӀахир яц хьо, хьа? А, да, со балла тӀе а ю. Ну, ма деша. Проспект хьавола, хьа, цик а, да, Дов, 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 вай. Хьалучу, хьа оьцар долуш. Компенсация случай балахь вор. Хьажа. 50 на 50 бой. Компенсация луш саг ву. 50 на 50 бой. Милош районе а ву хьо. И вуш. Дов, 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 вай. А, тхои, цхьани, йо. Помогите, люди добрые, инвалиду первой группы. Цунна дала деза. Ахана шен решение уш ма варам. Лайруш вац со, лайруш вац. Ловзар кхайкхам ду шу. Шиш йогӀу? Йо, по-любому йо. Хьани дагада хьадогӀу хьажимма. Шалгъа, кӀант ма яхсан, хьадогӀу. Я, жо тихо, со кисна. 55 шо долу со, я, житто шо. ХӀумма ца каре? Тарасчак! Это автобус. Вадим, сатуваг жадуавой. Кхин цхьа лачкъала цхьа шо ду шу. О, хӀара ма дика кӀант ву. Сийна бӀаьргаш ма хьо тенга воьду шу. Хьажал, цергаш ма яц хьан. Ткъа уьш яц кӀантан цергаш, буй хеттар боху. Дика кӀант ву, цӀе хӀун ю хьан? Хет. А? Это чё? Автобус дӀаяда? Мела, мела вуй, бали вери ма, хьо дӀалвел. Тарчак! Автобус дӀаяда? Хьо тарчок хир ю, хьо дес ва. Тарчок, атӀе! Тарчок, атӀе! Мел ма вуй! Мел ма вуй! АтӀе! АтӀе! Вадин! Кошелёк яккхам са! Ахча дахь са! Ва, устаз, да, и хьан дахь кхо те соьгара? Вай, дахь са, ахча, вай, са, Дукха дарий, а? Дар де, дукха ма дар са, 500 рублей дар са иза. А, ас ло 500 рублей. Ой, 500 рублей хьан делар яхтага? Барби, кошелёк хьалур яцара? Ресур. Ой, а хӀун до, тивхаш? Итти ма бу мах. Оса дойкарола хьалвел ма ву. О, дойкарола са сина ма яц. Оса со еш хьалекъос. Дала реза. Я, вай, вай, сала. Никадо, вай, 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 вай.